Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, büünkü kolvermemizi biz hazırlêêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek protoierey Födor. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Boba Födor, nicä bileriz, her yıl sentäbrinin 30-unda ortodoks hristiannarı bir büük yortuyu nişannêêrlar. Bu gün hristiannar anêrlar zeet çekän ayozlu Vera, Nadejda, Lübov hem dä onnarın analarını Sofiyayı, angıları Allahtan atılmadılar, açan hristiannarı kovalardılar. Klisä kiyatların yazılarına görä, üç kızkardaş, Vera, Nadejda hem Lübov, İtaliya devletindä duudular. Onnarın anaları Sofiya bir dul hristian karıydı. Koyup kızlarına üç hristian adlarını, terbiä etti onnarda sevgi İisus Hristosa. Rimdakı imperator Adrian, üürenip, ani Milanda nesoysa dul karı Sofiya hem dä onun üç kızı hristiannık için açık annadêrlar, pek büük havezi oldu onnarlan buluşmaa, lafetmää hem dä inandırmaa dinindän atılsınnar. Sofiya, koyup kızlarına üç hristian adlarını, terbiä etti onnarda o kadar kaavi sevgiyi İisus Hristosa, ani onnar birdän atıldılar getirmää Artemiadaya jertva. Boba Födor, bu zeet çekän ayozların yaşamaları pek meraklı hem dä çok onnar için yazılı. Yakışarsa da büün annadasınız taa derindän ayozlu Vera, Nadejda, Lübov hem dä onnarın anaların Sofiyanın anmak günün istoriyasını. Sevgili kardaşlar hem kızkardaşlar, biz bileriz klisänın yazısından, ani klisä herbir gün anêr kendi ayoz uşaklarını, angıları ani korumuşlar inanı Allaha, geçireräk çok zor vakıtlarda. Te bu ayozlar, üç ayoz, Vera, Nadejda hem Lübov, onda varmış üç kızkardaş, mamuları onnarın Sofiya. Onda varmışlar islää ii hristiannar, angıları ani mamusundan kabletmişlär pek islää bir vospitaniye, koruyarak kendisini günahtan, türlü kirliliktän hem savaşmaa Allaha izmet etmää duaylan hem dä oruçlan. Geler vakıt, 137-ci yılda kendi, nicä yazêr Священное Писание, söleer, ani gonitel Adrian, o bir imperator varmış Rimdä, angısı ani Allahı diil inanmasın, ama te insannar, kim ani Allaha savaşarmışlar izmet etmää, onnar yokmuş gözü görsün. Da savaşardı onnara inandırmaa, ani lääm poklonätsä olmaa idollara. То есть taştan yapardı bir boginya, da savaşardı ona getirmää jertva, ona baş urmaa. Da geler vakıt da kimsä imperatora söleer, ani te bu insanda, Sofiyada, var üç kız, gözäl, arif kızçaazlar, akıllı, da hem dä ani onnar hristianka. Da geler imperatordan haber mamusuna, ani te bölä filan bir gündä siz lääzım geläsiniz imperatora. O isteer sizinnän buluşmaa, lafetmää. Da o zaman mamusu danışêr bu, deyecez, laflan kendi kızlarına. Mamusu annêêr, neçin onnarı çaarêrlar. İmperatora diil lääm dä onnarın gözellii, o ondan ariflii, imperator istärdi onnarı, ani atılsınnar Allahtan da inkinat olsunnar hepsicii, вот, idollara. Da o zaman ona savaşêr annatmaa uşaklarına, ani daje sıra gelärsä dä dayanmaa da, acı çekmää, zor çekmää, savaşınız olmaa ii hristian, atılmamaa, korkmayınız zorlardan, neçin Allah sizä verecek kuvet hepsini bunnarı dayanmaa. Da geler vakıt, onnar gelerlär imperatora, bilä dördü dä, mamusu getirer kendi uşaklarını, da imperator onnarı çekeder ii laflan annatmaa, ani te siz dönärsiniz, atılasınız hristiannıktan, çekedersiniz poklonätsä olmaa idollara, значит, bän sizä verecäm islää gözäl erlär, verecäm sizä gözäl rubalar, verecäm varlık sizä, yaşayaceniz taa bol, taa islää iyeceniz, yaşayaceniz taa zenginniktä, ama o kadar ki atılınız kendi Allahınızdan. Da ne imperator şaşmış o uşaklarda, ani onnar durarmışlar onun önündä nicä bir düündä. Onnarda yokmuş bir dä gram hiç korku, ani onnar korksunnar, ani te onnarı neylän sä dä yanıltaceklar. Onnar o kadar inanarmışlar Allaha, hem onnar o kadar sevärmişlär kendi mamusunu, ani te mamusu onnara avşamda ne kadar nasaat etmiş onnara, üüretmiş uşaklarını, onnar bir şeyä bir kerä bilä aldanmadılar. Da Adrian göreräk, ani bunnan yanıldamayacek, o savaşêr bir şiretlik çıkardêr. O çekeder zeetlemää ildan büük kakusunu, Verayı. именно, nicä, с той целью, ani küçüklär göreräk, nicä büüklerini zeetleerlär, o umutlardan küçüklär atkaz gelecek, хотя бы biri ili ikisi, вот, imkânat olacek da geçeceklär onun tarafına. Da o çekeder Verayı zeetlemää, düümää, вот, çekederlär onu gülmää almaa hertürlü, düüyerlär, brakêrlar bütün halkın içindä, bundan onnarı görerlär. Hepsini bunnarı da mamusu kendi Sofiya bir taraftan bunnarı hepsini göreräk dua edärmiş Allaha, ani Allah versin onnara sabır, kaavi inan, da onnar yanılmasın da atılmasınnar bu, вот, muçeniyalarda Allahtan. Sora çekederlär zeetlemää, вот, ikinci kakularını Nadejdayı. Hep ölä, ani te o küçücük o Lüba, ani varmış en küçücük Lübov, o göreräk, ani onnarda vardı umut, ani küçük uşak göreräk, nicä zeetleerlär kakusunu, ani onda uyanacek какая-то чувство, скажем, логической справедливости. Ani o korkacek da söleyecek, ani te zeetlämeyiniz, bän kayılım sizin o düşünmeklerinizä. No o uşak göstermiş pek kaavi inan. O dua edärmiş kendisindä, kendi parası diil, sölä, kendicesinä dua edärmiş Allaha, ani Allah kaavlesin onnarı da, bunnarı da. Da kendi imperator göreräk, o kendi şaşmış, ani küçük uşakta var bu kadar kaavi, твёрдо, çetin inan, стойкость в вере, ani o колебаться olmamış hiç. Onun canı acardı kakularına, no o yüz vermeyärdi bu iştä, o göstermeyärdi. O kimseyä bir laf, bir şey sölämeyärdi. Neçin mamusu onnara annadardı, te geldi vakıt, açan Hristosu gerärdilär, onu da acıdardı. Ona da urardı. Orada vardı geeri laf çevirsin ili sölesin bir şey. No kendi Hristos saabi o bu işleri yapmadı. Da te bölä onnar zeetleyä, zeetleyä te uşakları, o üç kızkardaşı, onnar onnarı öldürerlär. Açan öldürerlär, ertesi sabaa imperator verer разрешение, ani mamusu alsın uşakları da çıkarsın onnarı kasabanın dışına. O brakmêêr onnarı gömsünnär kasabanın içindä. Da vardı ölä, вот, onnarda, deyecez, ölä постановление imperatorda, angılar hristiannar, onnar brakmêêrlar gorod içindä gömmää, onnarı çıkararlar dışına. Da mamusu sabaası alêr o uşakların o güüdelerini üçünü dä, da koyup onnarı, deyecez, sandıcaklar içinä, tabutlar içinä, çiçekli, gözäl, с почестями geçirer onnarı da gömer onnarı bir mezarda. Kendi Sofiya o mezarı brakmêêr orada onnarı. O durêr orada onnarlan üç gün aalayarak. Hem canı acıyêr, ani uşaklar öldü, hem dä bir taraftan da sevinärmiş, ani uşaklar Allahtan atılmadılar da korudular Allahın inanını, korudular Allahın lafını, mamusunun sevgisini. Tamannadılar, ne mamusu onnara ısmarladı, hepsi için bitki lafa kadar dayandı uşacıklar da gösterdilär büük чудодейственное терпение, вот, ani Allahın adına deyni ona dayandılar. Da ölä mamu orada aalayarak üç gün, mamusu da Sofiya can verer kendi kızların mezarın yanında. İi hristiannar, ani bulunarmış orada yakında, onnar gömerlär mamusunu da hep orada, o üç kızın yanında gömerlär kendi mamusunu da, Sofiyayı da. Geçer çok vakıt da Allah açêr hristiannara, ani bu insannar kendi yaşamasınnan, kendi kaavi inan işlerinnän Allaha, demäk, благоугодили Господу Богу. Da Allah açêr te bunnar insannara, ani te o erdä gömülü ayoz insannar. Da açan açêrlar o mezarlıı, geçtän çok vakıt, ondan güüdelär kalêr bütün, onnar çürümemişlär toprak içindä. Вот, нетленные мощи. Onnarı alıp geçirerlär kliseyä, neredä büün dä var nicä yaklaşmaa, dua etmää, istemää onnardan yardım, hem yardım, hem ölä bir sabır yardımı olsun, kaavi çetin hristian inanı bizdä dä olsun, te nicä varmış o ii hristiannarda. Çok saa olun, boba Födor, ani bölä derindän annattınız bu ayozların, zeet çekennerin istoriyasını, yaşamasını. Hepsi üç kız, üç kızkardaş, Vera, Nadejda, Lübov, kayıl oldular zeet çekmää Kurtarıcı için, İisus Hristos için, da büük sevinmeliklän kendi ayoz ölümünü karşıladılar. Üçünü dä kafalarını kestilär. Ne soy açıktı hem dä kaaviydi inan bu üç kızkardaşta İisus Hristosa, ani onnar bitkiyädän kendilerini çetin tuttular, kırılmadılar, ama çirkin zeetlerä, acılara kendilerini verdilär. Ne soy inan kaaviydi. O zaman bu üç kızkardaşta hem dä bu anada insanın fikiri, boba Födor, yok nasıl bunu kaplasın. Ayoz bobalar annadêrlar, nicä var nicä dayanmaa, açan adamı düüyerlär kamçiylän. İli nicä vardı Pilatın vakıdında, vardı nestä ölä instrument, называли скрепки. То есть ölä vardı bir sopa, ondan çıkardı üç-dört uç, da ondan uçlarında vardı demir skrepkalar, ondan urardılar adamın arkasına, o batardı adamın etlerinä, da çekärkän adamı koparardı prямо etlän bilä. Onu lääzımdı o kadar dayanmaa, hem dä lääzımdı o kadar olsun adamda, nicä demää, sertlik, o kadar derin fenalık, ani yapmaa bu kadar вот esapsız işleri. Te ayoz bobalar annadêr, ani adam Allahsız yok nicä bunnarı dayansın. Adam обязательно atılaceydı hepsicindän, ani onu raatlandırsın da braksınnar onu raat. Если Allah vermeyecek adama kendi yardımını. Вот, burada без терпения, без помощи, без силы Божией adam физически yok nicä bu kadar dayansın. Adamın çatlayacek nervnıy sisteması adamın, вот. Da, ama Allah yardım eder adama. Ne zaman Allah adama yardım eder? Te o zaman, açan bizdä var решимость dayanmaa. Bizdä var хотя бы bir, bir tenecik, küçücük bir tenecik inan, ani izmet etmää Allaha da naşta da Allahtan kazanmaa. Hem dä biz olêrız hristian te o zaman, te bölä momentlerdä, açan biz aklımıza getireriz, nicä Hristosu düüdülär bizim günahlarımızın için. O bizim için dayandı. Тем более biz lääzım kendi-kendimizin için dayanalım da o zaman Allah bizi prost edecek günahlarımızı. Zerä bizim günahlarımız da hep ölä, nicä demää, bet, angılarını biz yapêrız yaşamakta, ne andasa bileriz, ne andasa bilmeeriz. Поэтому te bu zeetleri ne dayanmış o ayozlar. Onnar dayandılar kendi inanına görä, hem Allah da verdi onnara sabır, onnarı hepsini geçirmää. Без воли Божией, вот, adam yok nicä geçirsin bölä büük aar zorlar. Hererdä Allah adama yardımcı olêr. Allah adamı deneer. Var mı sendä inan, osa yok sendä inan. Da te o adamda, angısında inan var, o onu gösterecek. Angısında yok inan, o atılacek. Yok nicä kalsın adam te o momentta bir, deyecez, ölä bir равнодушный, ölä yok nicä olsun. Zeet çekän ayozların moşçaları 777-ci yıldan beeri Franţiya devletin Elzasiya kasabasında Şo klisesindä bulunêrlar. İnsannar, kimin var kolaylıkları, var nasıl gitsinnär bu ayoz erlerä, moşçalara, ansınnar zeet çekän Vera, Nadejda, Lübov hem onnarın analarını Sofiyayı büük yaptıkları için, hristiannıın ilerlemesi için hem dä çirkin ölümneri için. Boba Födor, söleseniz, ne kadar önemli ayozların moşçalarına gitmää, dua etmää? Allah açêr kendi ayoz insannarını, deyecez, çok türlü işlärlän. Almaa, допустим, Святитель Nikolayın, onun güüdesi çürümeer, мощи нетленные, вот, hem taa onun, deyecez, kafasından da именно kemiktän, вот, черепtän sızêr, вот, миррочек, angısı ani gözäl kokêr hem dä verer yardım. Вот, var ayozlarda hepsindä, nicä demää, свои чудотворения, но te bu ani var нетленные мощи, te biz geleriz, çoyunuz vardı, gördünüz, açan Kiyeva geleriz, Lavra, kolverleriz дальние, ближние пещеры. Da orada var ölä momentlär, açan var te святителя, işte, Макария, orada var преподобного Исаакия, вот, Печерского. Ani eeli tölä te durêr nicä bir dışanda. Kalanına örtülü tölä kendi rubalarını, облаченияларында. Ani insana именно göstermää, ani deri kurumuş kemik üstündä, da bir tane ölä dä kalmış. O ne çürümüş, ne diiştirmiş benizini, ne kokêr, ne çürüyer, ne bişey hiç. Вот. Это есть проявление силы Божией. Allah bu işleri проявляет sade te o insannarda, kim verdi bütün üreeni, canını, fikirini hem bütün yaşamanın vakıdını verdi на служение Господу Богу. Da bunu Allah yapêr te bunnarın, te onnar, kim kalêr o ayozlardan sora yaşamaa, ani onnarın kaavilemää inanını. Ani Allah diil sade onnarın cannarını erleştirer bir islää raatlı bir çiçekli erdä, ama onnarın güüdeleri dä çürümeer topraanın üstündä. Da insan geleräk isteer o ayozlardan, nicä demää, yardım, isteer onnardan kuvet. Biz her kerä geleriz kliseyä, nicä bir bolniţaya, biz demää, ani naşsa bizä etişmeer, naşsa oldu, ili kimsä hastalandı, ili kimsä durêr, ölüm hatında durêr, вот, her türlü zorlarlan biz geleriz. Te o moşçalara açan biz geleriz, o diil lääzım saymaa bunnarı, nicä söleer sektantlar, идолопоклонство. Вот, biz geleriz, o ayozları sayêrız, hem dä bizä deyni onnar var пример, zerä bizdä вера более-менее получается olêr как бы материальный, biz açan göreriz, biz çekederiz taa islää annamaa, taa islää kaavleşä bizim inanımız. Te o için dä Allah braktı o moşçaları, biz göreräk, ani te o adam yaşamış, biz bileriz onun yaşamasını, житиесini okuyêrız. Hem göreräk, o ölümdän sora ne oldu ondan. Конечно, adamın inanı kaavleşer. Açan adam isteer o ayoza, okuyêr bir akafist, okuyêr bir molitvaçık, dua eder, geçer bir gün, iki, da onun te istemesi, ne o istemiş Allahtan, o tamannanêr, adam, конечно, kaavlener inanında. O görer, ani başka yok nicä dä bu işi yapmaa, ne znakomstvoylan, ne paraylan, вот, ne başka kuvetlärlän, ama именно Allahtan olsun izin, вот, te o zoru çözmää. Te burada bizim inanımız kaavleşer, te o için te Allah verer te o ayozlar topraanın üstündä. Преподобный Сергий Радонежский durmuş moşçaları bir alay vakıt mezarın bir болото içindä, yaşlık. Вот, ani dä çürümemiş, çıkarêrlar sapasaa, rubalar da hepsicii, güüdesi dä sapasaa. Büündän büün insan geler dä hepsi yalvarêr, вот, yardım etsin topraan yaşamasında, ne var olêr bizim zorlarımız. Bu var büük bir чудо, Neredä onnar var bizä deyni primer, ani biz kaavleyelim kendi inanımızdan, bilelim, ani oruçlan, duaylan, yaşadıynan bizdä olacek hepsicii islää. Moşalar, boba Födor, bu ayozların güüdeleri artık insanın fikiri yok nasıl kaplasın. Ani o kadar asir, onnar bozulmêêrlar, onnar hep ölä halda bulunêrlar, nicä söleyecez, ayozlar yaşarkana söleyecez. Ama da nicä insanın fikiri annêêr, ani ayozlardan kaarä kimsenin moşaları bu dünnedä yok. Bu da çok eder. Te ne var nasıl söleyäsiniz bunun için, ani taa bir şey isteerim çizgilemää, ani ayozların moşalarından kaarä bişey, bir dä insanın moşası yok bu toprakta. Adamın yaşamasına görä Allah verer ona ölä dä ölüm. Hem Allah, nicä demää, o решать eder, воля Божия adamın güüdesini сохранить etmää. Bizdä olduydu bir-iki yıl geeri Moldaviyada bir manastırın birisindä çekederlär kazmaa bir fundament yapmaa bir zdaniya. Da ekskavatorlan ilişerlär bir moşa, bir tabutçuk orada ölä da açan açêrlar, нетленные мощи монахини. Hiç bilmeer kimsey ne adını, ne taş kalmış orada, ne mezar, o prosto soyramıyor, soyuzun vakıdında yok etmişlär, ama güüdesi çürümemiş. O bölä çudular çok olêr yaşarkana, çok erdä var nicä bunnarı işitmää. Но нетленные мощи, onnar var sadecä православной вере, neredä var Allah. O var sadecä te o adamda var nicä olsun, angısı ani yaşamasını bütünä verdi kendi Allaha deyni. Da o var Allahtan bir izin, ani bölä o güüdä сохраняться olsun. Bunu yok nicä бальзамировать, nicä, допустим, var Moskvada, вот, muzeydä, вот, Lenindä orada, mavzoleydä. Вот, ani искусственно vraçlar tam orada, вот, biologiya, tam himiklär savaşêrlar, naşey искусственно tutmaa, geermää, orada какие-то жидкости dökmää. Вот, o diil Allahtan, это чисто, вот, научная точка зрения. Ama bunnar, ayozlu bobalar, onnar var Allahtan verilmiş, ani Allah onnarın güüdelerini tutêr нетленный, то есть onnar çürümeer. Göstereräk insana, ani yaşarsınız te bölä te, diil sadecä cannarınız, ama güüdeleriniz dä olacek sizin, вот, вечный. Çürümeyecek onnar. Biz çok kerä esap alêrız, açan ölä bir простой bir, deyecez, günahkär bir insan, nicä biz hepsicimiz dä, olêr ölä, ani savaşêrlar taa tez gömmää. Neçin gömmää, neçin çekeder adam çürümää, çekeder уже, вот, prosto olêr, isteer yaklaşamaa uşaklar, prosto olmaa kendi yakındakılarınnan, вот, açan adam ölä yaşêêr, yaşamasını götürer. Ama adam açan götürer yaşamasını uz, korkuylan, savaşarak постоянно komkasını almaa, savaşarak taa az interes olmaa, ne olêr bu topraan üstündä, ne yalanna gezerlär, ama dua etmää Božya, korumaa, hem dä olmaa довольный te ondan, ne adamda var her kerä. O zaman adamda olacek hepsicii islää. Moşalar adamda olêr только по благоволению Божию, если Allahtan varsa izin, o zaman olacek. Allah isteer kendi monahını ili kendi svâtoyunu açmaa, göstermää onun yaşamasını bütün dünneyä. O yapêr ölä bir çudo, ani onu üürener bütün dünnä. Bu moşalardan, ayozların, zeet çekän ayozların, söleyecez, moşalarından insan ilaçlanêr. Onun için dä çoyu hristiannar savaşêrlar gitmää, neredä dä bulunmasın ayozların moşaları, dua etmää hem dä yalvarmaa, ne isteerlär. Boba Födor, sizin büün var kolayınız okuyasınız ayozlu zeet çekän Vera, Nadejda, Lübov hem onnarın anaların, Sofiyanın dualarını, angıları her yıl okulêrlar ortodoks kliselerindä sentäbrinin 30-unda. Святые великомученицы Вера, Надежда, Любовь и матери Софии, молите Бога о нас. Софии, честные священнейшие вети, Вера и Надежда и Любовь, показавшися мудрость обуиша Илинскую благодатью и пострадавше, и победоносцы явившися, венцем нетленным от всех Владыки Христа увязошеся. Агницы словесные Агнца и Пастыря, огню и лютым мукам преданы бысте, явистеся ангелам равночестны, тем си священную вашу память празднуем и чтим, и веселие сердца, девы богомудрыя. Аминь. Te bu var kondak, o bir molitvaçık o ayozların adına, neredä klisä slujbada postoyanno onu okuyêr, dua eder, hem dä yalvarêrız, ani onnar korusunnar bizi dä, ani bizim dä fikirimizi şeytan yanıltmasın, aldatmasın, biz savaşalım kendi yaşamamızı bitkiyä kadar götürmää Allahçasına, ne kadar var bizdä kuvet. Söleseniz, sentäbrinin 30-unda nicä herzaman mı kliselerdä çekeceklär dualar, angıları adalı olaceklar bu ayozlara? Slujbada sabaalän saat yarım 8-dä çekeder sabaa duaları, okunêr saatlar, ondan sora slujbada olêr ayoz liturgiya, o, bu ayozların adına. neredä çalınêr onnara deyni troparlär, savaşêr, nicä demää, dua edärkän methetmää Allahın önündä, o şükür etmää, hem dä istemää onnardan yardım bizim insanımıza deyni. Bizdä büünkü gündä var, nicä sölää, bir büük bir sevinirlik, ani bizim insan bu ayozları sayêrlar. Bizdä pek çok uşaklar, ani vaatiz olêrlar, kızçaazlar te koyêrlar imenno te bu muçeniklerin adlarına Vera, Nadejda, Lübov. Kendi o adlar diil ani prosto koyulsun, ama onnar имеют, nicä sölää, bir derindän bir глубокий смысл. Ani adam açan yaşamasını daji kurêr, deyecez, mamusu açan kızçaazını everer dä çekeder eni semya yaratlanmaa. Vot, kimsey bişey garantiya vermeer, onun semya tutulacek da gidecek ileri nicä lääzım. Ama hepsindä var umutlan, vot, inannan, hem dä açan var arasında sevgililik, ozaman o semya tutunêr da çekeder dä gider. Adam çekeder bir iş, çekeder bir stroyka, ili açêr bir biznes, bişeylär, kimsey bişey garantiya vermeer. Var nicä gitsin dä, var nicä gitmesin dä. Var nicä adam kazansın da, var nicä yansın da. Ama açan adam geler, dua eder, Allaha dua eder, te bu muçeniklerä dua eder, ani erleştirsin onnarın yaşamalarını, fikirletsin onnarı, versin sizlerä, deyecez, aydınnık, ölä ideyalar, ani gitsin hepsi ileri dä, herkezi lääzım bilmää, ani biz tä bişey islää iş yapmaa, herkezi lääzım herbir iştä istemää Allahtan blagosloveniye. Allah bizi bir kerä bilä gücendirmeyecek. Biz sevindirecez Allahı bundan. Allah da bizä yardım edecek da bizim işlerimiz gidecek ileri. Ama bizdän isteniler yardım hem dä danışmak Allaha, vot, за Божьим благословением. Vera, Nadejda hem dä Lübov, bu inan, umut hem dä sevgi, nicä sölediniz. Da eer kaavi inan, sevgi hem dä umut varsa da herbir insanda, ozaman yaşamak da taa ii uurda olacek. Da. Sevgili kardaşlar hem kızkardaşlar, bizdä bu yıl, 23-üncü yılda olêr Komratta 10 yıl. Nicä biz Allahın yardımınnan, по благословению нашего владыки Анатолия, çekettik yapmaa крестный ходları. Bizdä bu yılda крестный ход genä olacek. Öteyä dooru da ne olacek saalıımız, o savaşêrız крестный ходları yapmaa. Pokrov bizdä düşer oktyabrın 14-ündä, bu yıl düşer cumertesi günü. Sabaalän olacek slujba, o günü büük yortu. И sora saat 11-dä savaşêrız uje Allahın yardımınnan hepsimiz toplanêrız burada kafedralnıy soborun kapunun önündä. Da bayraklarlan, ikonalarlan, popazlarlan, insannan hepsimiz bir erdä çıkêrız genä крестный хода. Крестный ход bizdä olacek genä, deyecez, hep o marşrutlan. Buradan çıkêrız da по Ленина gideriz, по Федько gideriz Yıltan manastıra. Oradan çıkêrız yukarı, vot, храм пророка Илии, ineriz по Освобождения, Шевченко, ineriz aşaa da кирпичный завод, автостанция, neredä savaşêrız orada yapmaa bir moleben, zerä çok kerä insan da bizä danışêr, ani olêr avariyalar o пятый şkolanın yanında, orada biraz ölä bir oynak bir er orada. Çok kerä insan geldi te naşsa yapmaa, dua etmää orada. Vot, svetskiy taraftan savaştılar orada koymaa, svetofor koydular, danışmaa, hem dä çıktıynan yukarı храм пророка Илии savaştı yapmaa moleben yaamur için, zerä bizdä büün prosto катастрофический situaţiya topraklan. Oldu uje bir alay vakıt, temperatura büük, vlaga yok hiç, поэтому yalvarêrım hepsicinizä, kimdä var желание, var vakıt, o savaşınız çıkmaa, gelmää крестный хода. O bizdä olêr ölä te bir, biraz gücenmäk bir iş, açan olêr bir день города, ili olêr bir праздник, bir мероприятие светский, neredä muzıka, başka şenniklär, oraya toplanêr bir alay insan. İnsan şennää toplanêr, neredä var imää, içmää, a vot hem şenneşmää. A te gelmää dua etmää bizim canımız çekmeer. Yok bizdä желание. A vot, a нужда bizdä var. Поэтому bu hepsimizä lääzım. Popaza da lääzım, prostoy insana da lääzım. Açan biz toplanacez bir erdä, Allahta yaamur da var, sevgililik dä var, ama Allah isteer, ani biz olalım birliktä da toplanmaa, bilä çıkmaa крестный хода. Hepsinizi teklif ederim. Cumertesi günü 14-ündä saat 11-dä toplanêrız кафедральный собор Иоанна Крестителя kilisenin kapunun önündä. Dönelim genä boba Födor, ayozlu zeet çekän Vera, Nadejda, Lübov hem dä Sofiyanın anma gününä. Söleseniz, nasıl dooru bu karı tarafları baksınnar, tutsunnar kendi ayozun gününü? Herbir uşak, ani duuêr topraan üstünä, vot, bizdä var ölä bir, deyecez, bir правило, твёрдое правило, uşacıkları küçüktän getirmää kiliseya vaatizlää, o pek islää bir iş. Uşak küçüktän kableder vaatizliini, da uşak taa küçüktän çekeder komkasını almaa, da büüyer, mamusunu üürederäk Allahın yoluna. Herbir insana vaatizliktä veriler благодать Святаго Духа, veriler ona ad, te o ayoz, angısı hergün onunnan bir erdä koruyêr onu. Da pek islää olacek adama te o zaman, açan adam kendi ayozunu bir kerä bilä unutmayacek. Açan adam sabaalän kalkêr da dua eder Božya, dua eder kendi ayozuna, ani onu korusun. Вот. Da onu koruyêr her kerä te ангел-хранитель. Da te açan geler adamın день ангела, herkerä savaşmaa bir afta до этого, o tutmaa oruç, gelmää ispiyada olmaa, brakmaa biraz topraan işlerini, evdä var nicä bir günä işleri durgutmaa. Açan hastalık bizä geler, o bizi durgudêr полностью. O olêr zoruna hem istämediynän. A biz lääzım yapalım ürektän. Da savaşmaa на день своего ангела обязательно savaşmaa komkaya gelmää da komkalarımızı almaa. Olalım çorbacı kendi vakıdımıza. Olmasın, вот, vakıt bizä çorbacı. Neçin adam taa büük, ne kadar vakıt. Tölä te savaşmaa koymaa hepsicii dursun kendi eri-erlerindä. Ozaman bizdä olacek vakıt herbir işi yapmaa. İilik tä yapmaa, iş tä yapmaa, evdekilerinä dä, uşaklara da saap çıkmaa. Ozaman olacek hepsi erindä. Savaşmaa günündä обязательно olmaa Allahın evindä, dua etmää, komkalarını almaa. O günü pek islää olacek te o karılar, kim taşıyêr te o atları, вот, yapmaa bir доброе дело. Slujbadan sora beki kimäsä yardım etmää, bir hastaya. Вот, var insan beki, вот, ne var da yaşêêr, yok naşey içsin. Almaa te orada bir paket там сухопродукты, gelmää dolaşmaa, insanı поздравить etmää tölä gününnän. Вот, var bizim aramızda her türlü insan. Вот. Поэтому bu возможностьlar bizdä hepsicimizdä var. Вот, vakıt ta var, ayamız da tutêr. Поэтому bizdän istenilär sadecä желание. Olsun te bu istemäk. Çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna. Boba Födor, sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsi karı taraflarını, kim o taşıyêr ayozlu Vera, Nadejda, Lübov, hem dä onnarın anaların Sofena adlarını, onnarın ayozların anmak gününnän. Sevgili kardaşlarımız, bän hepsinizi kutlêêrım bu büük ayozların gününnän, Vera, Nadejda, Lübov, hem onnarın anası Sofiya. Bizdä çok insannar var, ani taşıyêrlar bu adları. Hepsinizi kutlêêrım bu yortuylan. Da dua ederim, Allah versin sizä saalık, olarsınız kaavi inanda. Da kim dä sizä bişey sölämesä, kim dä sizi savaşmasa yanıltmaa, вот, gözäl yaşamaklan, ili paraylan, ili annatmaa, ani başka gosudarstvoda taa islää yaşamaklar, ili taa ne isteerlär, bir kerä bilä-bilä işlerä aldanmayınız her kerä. Вот. Savaşın tutmaa kendi inanınızı kaavi. Bekim var günahlarımız, bekim oldu, her türlü oldu, kavga da oldu, çekiş dä, hepsicii, ama inanını lääzım korumaa. A olduysa günahın, var возможность gelmää dä ispiyada olmaa, istemää: Allahım, prosti, bän te burada yanıldım, söledim tölä te, ili yaptım tölä te. Olêr her türlü yaşarkana. Hepsinizä dua ederim saalık. Allah kaaviletsin o mamuları, kızçaazları da korusun sizi. Kalın saalıcaklan, uzun ömür sizä. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, musaafirleri, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolbermemizi biz yazdık Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti protoierey Födor. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Yortucuk kutluca olsun.